Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi sadhâjâ rabu tor sadhâjâ pamèyarsa. Sadhâjâna moghâ-moghâ moljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langkong dhimèn ngèrèng bhâdhân kaulâ sadhâjâ mabânnya' ngatorraghi pojhi sokkor, alhamdulillah, dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng bânnya' kanè'matan dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ, saè sè aropa nè'mat sehat, nè'mat sempat, tor nè'mat kowat, saèngghâ bhâdhân kaulâ sadhâjâ bisa tapangghi salora, bisa amangghi areng-sareng è tempat sè moljâ ka'dinto. Mènangka acara rutin sabbhân-sabbhân malem Sennèn ka'dinto aropa'aghi minggu kedua salastarèna bulân Ramadan, minggu sè pertama ampon èssè acara majlis, maka minggu mangkèn aropa'aghi minggu kedua, nerrossaghi pan-saponapan pangajiân-pangajiân sè sabellunna bulân Ramadan. Shalawat salamullah samoghâ tor samoghâ tetteppa kaatora dâ' Ghustè bhâdhân kaulâ sadhâjâ, Nabi Agung, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu ajunan sè sami-sami moljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, saamponna lastarè bulân Ramadan ka'dinto, bhâdhân kaulâ sadhâjâ èsoprè otabâ èarep, moghâ-moghâ ponapa tamba saè, saè dâri akhlakèpon, saè dâri dhâbuèpon, bân samacemmèpon ka'dinto èsoprè lebbi saè. Aponapa? Karna tojjhuwân bulân Ramadan ka'dinto langkong-langkong powasa Ramadan, la'allakum tattaqun. Moghâ-moghâ dhâddhiyâ orèng sè takwa. Takwa ka'dinto ghi secara ponapa umum bisa ngalaksana'aghi sadhâjâ papakonèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân ajhâuwâghi laranganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka'dinto takwa. Namong secara jhughân khusus, takwa andi' artè bahwa abâ' ka'dinto apangrasa èoladhi, apangrasa èawasè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, manabi abâ' ka'dinto apangrasa èawasè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka abâ' ka'dinto tako' sè ama'siyadhâ. Misalnya ama'siyat, apangrasa jhâ' Allah Maha Ngoladhi, Allah ngawasè abâ' ka'dinto. Maka ka'dinto sè èkoca' takwa. Nèka lè-ollèna bulân Ramadan. Manabi lebbi saè nèngghi lastarèna bulân Ramadan, maka tatengnger ibâdâ ètarèma. Namong sabhâligghâ, naudzubillah, pas lebbi jhubâ' salastarèna bulân Ramadan, nèka tatengnger ibâdâ nèng bulân Ramadan ta' ètarèma, naudzubillah. Maka dâri hal ka'dinto para jemaah, abâ' ka'dinto sadhâjâna èsoprè lebbi tamba lebbi saè. Dâri sadhâjâna. Saèngghâ ponapa kabiyasaan-kabiyasaan è bulân Ramadan ngèrèng jhâ' laghi tingghâllaghi. Ghi ponapa maos Al-Qur'an, sèfat sabbhâr, sèfat lambâ' bân samacemmèpon nèka jhâ' sampè' tingghâllaghi ma' ollè Ramadan bâdâ lè-ollèna. Dhimèn misalnya Lebur maos Al-Qur'an. Samponna Ramadan pas ta' lebur maos Al-Qur'an. Maka pas sempat maos Al-Qur'an, sanajjân ta' padâ, ta' samè sareng è bulân Ramadan. Manabi è bulân Ramadan bisa hatam sakalèyan, du kalè, bahkan tello kalè, maka è lowar bulân Ramadan ghi' maos. Pas sempat maos sanajjân sakejjhâ'. Mungkin karena kesibukan, karepodhân bân samacemmèpon, ta' padâ sareng bulân Ramadan. Ta' ponapa, sè penting ka'dinto Al-Qur'an jhâ' sampè' ètingghâllaghi. Bân kalakowan-kalakowan sè saè è bulân Ramadan jhughân jhâ' tingghâllaghi. Para rabu jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka nerrossaghi pangajiyân ka'dinto, mon ka'dinto bhâdhi èmolaè dhâri tafsir Al-Qur'an minggu pertama neng bulân 4 ka'dinto, merupakan bâgiyânna tafsir Al-Qur'an sè ampon tandhuk dâ' ka surat Al-Imran ayat 40, ayat 104. Surat Al-Imran ayat 104. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun." Ayat sabellunèpon, Allah Subhanahu wa Ta'ala aghâmbhârrâghi, ngajhâk dâ' ka sadhâjâ manossa sopajâ "Wa'tasimu bihablillahi jami'a", akor. Kesimpulanèpon akor, "Wa'tasimu", apèkokowan. "Bihablillahi jami'an wa la tafarraqu", dâ' ka talè aghâma Allah bân jhâ' cerai-berai, jhâ' pèsa-pèsa. Artèpon akor. Saamponna ka'dinto, neng ayat 104, Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, è nalèkana ampon akor sadhâjâna, maka èlanjuttaghi dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wal takun." "Wal takun", maka bâdâ'â, "minkum", dhâri sabâgiyân bâ'na kabbhi, ca'èpon Allah, "ummatun", ka'dinto ommat, "yad'u", ngajhâk pasèra ommat, "ilal khairi", yad'una, ngajhâk pasèra sampèyan kabbhi ka'dinto, "ilal khairi", dâ' ka kabhâghusân. Jadi, manabi rokon, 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 lebur sadhâjâna, maka bâdâ sabâgiyân orèng-orèng ka'dinto dhâri orèng-orèng Islam sè ngajhâk dâ' ka al-khair, ngajhâk ka kabhâghusân. Ka'dinto dhimèn ètojjhuwâghi dâ' ka para sahabat. Sahabat macem-macem, macem-macem. Maka dhâri bânnya'na sahabat ka'dinto, bâdâ sabâgiyân sahabat sè èsebbhâr kaangghuy nyebbhârraghi aghâma Islam. Ponapa tojjhuwânna? Ngajhâk dâ' ka kasaèyan. Maka saamponna sahabat èterrossaghi, terrossaghi, terrossaghi, dâpa' dâ' ka bhâdhân kaulâ sadhâjâ ommat Islam, maka bâdâ sè ngajhâk dâ' ka kasaèyan. Orèng-orèng ponapa sè ghâdhuwân èlmo, samampuna, ta' kodhu alèm, bisa ponapa bisaos ngajhâk tarètanna, ngajhâk bârâ tangghâna dâ' ka kasaèyan. Nèka aropa'aghi kawâjibhânna sadhâjâ orèng Islam. Langkong-langkong bisa ghâdhuwân èlmo. Manabi bisa misalnya èlmona solat, ghi ngajhâk ka solat. Manabi ngajhâri, manabi bisa èlmona wudu, ngajhâri dâ' ka wudu, ngajhâk sopajâ orèng lebur wudu kaangghuy asolat bân saterrossèpon. Nèka ngajhâk dâ' ka al-khair. Dâlem sèttong hadis, sè sèttong hadis ka'dinto, sè èkoca' al-khair è ka'dinto ponapa? Neng è tafsir Ibnu Katsir èdhâbuwâghi bahwa sè èkoca' al-khair itba'ul Qur'ani wa sunnati. Ca'èpon sè Kanjeng Nabi, itba'ul Qur'ani, noro' dâ' ka Al-Qur'an. Artèpon, noro' dâ' ka èssèna Al-Qur'an. Saèngghâ abâ' ka'dinto kadhi ponapa bisa noro' dâ' ka èssèna Al-Qur'an, ghi kodhu onèng dâ' ka Al-Qur'an. Jhâlânna partama, lebur maos Al-Qur'an. Saamponna maos Al-Qur'an, ètingkattaghi maos artèna Al-Qur'an. Sè bisa maos maca, sè bisa maca bahasa Indonesia, terjemahan Al-Qur'an, bâdâ mangkèn maos terjemahanèpon Al-Qur'an. Saamponna ka'dinto mahami ponapa sè maksod ka'dinto pas toro', itba'ul Qur'ani, noro' dâ' ka Al-Qur'an. La ka'dinto sè koca' kasaèyan. Kasaèyan. Yad'una ilal khair wa sunnati, bân sonnatta sèngko'. Ca'èpon sè Kanjeng Nabi, ponapa sonnatta ka sèngko'? Sonnat ka'dinto bâdâ tatello'. Pertama, sè èkoca' sunnah qauliyah, dhâbuna Rasulullah. Ponapa sè èdhâbuwâghi Rasulullah, maka noro'. Ommat ka'dinto, ommat Islam, noro' ngèrèng dâ' ka dhâbuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè pertama. Sè nomer dua, bâdâ sonnat nyamana fi'liyah, kalakowanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, toro' jhughân kalakowanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah asolat, kadhi ponapa solatta, ètoro'. Rasulullah awudu, kadhi ponapa wudu'na Rasulullah, ètoro'. Pokokna kalakowan-kalakowan sè èghâmbhârraghi otabâ sè èlakonè sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Walaupun sanajjân bâdâ kahususan ka'dinto sè èlakonè Rasulullah, tapè ta' ollè èlakonè ommaddhâ. Conto, araji, orèng lakè', orèng Islam palèng bânnya' pa'-empa'. Rasulullah ka'dinto lebbi dâri pa'-empa'. Nèka khusus ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah èkobhurraghi neng è dhâlemma dhibi'. Maka dhân kaulâ sareng panjhennengngan jhâ' awasiat sopajâ èkobhurraghi neng è dhâlemma dhibi'. Oh, tako' orèng. Nèka bâdâ pan-saponapan kalakowan Rasulullah khusus ka Rasulullah. Secara umum, maka kalakowan Rasulullah kodhu toro' ponapa dhâbuna Rasulullah. Sè nomer tello' èkoca' sunnah takririyah, katettebbanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ta' èlakonè sareng Rasulullah, ta' èdhâbuwâghi sareng Rasulullah, èlakonè sahabat, namong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngakonè, ta' sala. Bahkan èanjurraghi. Conto, misalnya, ponapa solat ka'dinto tahiyatal masjid, otabâ solat li syukril wudu, contona takririyah. Samponna ka'dinto, samponna ngala' wudu, Sayyidina Bilal, Sayyidina Bilal ka'dinto kapèyarsa tarompana bâdâ neng è sowarghâ sat-kèrsatan. Maka èparèksanè sareng Rasulullah, "Ya Bilal, ponapa sè èlakonè panjhennengngan ma' sampè' tarompana panjhennengngan sandal katètèyan? Kaulâ ngèdhing bâdâ è sowarghâ." Maka ca'èpon sè Sayyidina Bilal ponapa, "Ya Rasulullah, dhân kaulâ salastarèna ngala' wudu nèka ponapa? Langsung asolat sonnat li syukril wudu." Bâdâ polè contona takririyah, dhâbuna Rasulullah, bân dhâbuna katettebbanèpon Rasulullah, pernah sèttong sahabat ka'dinto rabu nonton onta. Nonton onta. Pas è bâbâ'ânna napa ghi colo'na onta, lèsanna onta, lèsanna colo'na onta nèka. Ajail ontana, ajail ka karasoghânna sahabat. Sahabat èjaili onta ka'dinto pas asolat, Rasulullah ta' neggur. Artèna ponapa? Bahwa jailla onta ka'dinto soccè. Ta' èpakon ponapa? Ta' èpakon aghântè kalambhi, ta' èpakon arasoghân. Nah, nèka nyamana katettebbanna Rasulullah sè èlakonè para sahabat bân samajâmèpon. Nèka èkoca' al-khair ghellâ', noro' dâ' ka Al-Qur'an, wa sunnati, bân kabiyasa'anna sèngko', sonnatta sèngko'. Lalampanèpon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para rabu jemaah sè moljâ Allah Subhanahu wa Ta'ala, saterrossèpon ayat ka'dinto tettep neng ayat 104, "Wa ya'muruna bil ma'ruf." Saamponna ponapa ngajhâk dâ' ka kabhâghusân, "Wa ya'muruna bil ma'ruf," bân makon jhughân dâ' ka ma'ruf, kasaèyan. Ma'ruf ka'dinto hal-hal sè saè sè ta' bertentangan kalabân syariat. Manabi kabhâghusân, solat kabhâghusân, powasa kabhâghusân. Nah, nèka ma'ruf napa? Kalakowan-kalakowan sè èakowè kabhâghusânna sareng masarakat bân ta' atentangan kalabân Al-Qur'an. Conto ponapa? Ka'dinto bâdâ maos Yasin areng-sareng, misalèpon. Nèka kan kabhâghusân. Kabhâghusân. Maka nyoro ka kabhâghusân. Ngajhâk. Ngajhâk. Ta' bertentangan kalabân syariat. Bâdâ bertentangan kalabân syariat, èangghep kaprah misalnya, nèng sèttong daerah, nèka kaprah napa, mokka' aurat, mokka' aurat nèng sèttong daerah, contona, contona. Nèka tadâ' orèng sè neggur, karena pernah èangghep biyasa. Ajârâ biyasa la mokka' aurat nèng sèttong napa polè naghârâ-naghârâ bân Islam. Nèng Islam dhibi' bâdâ sèttong daerah, nèka biyasana pon mokka' aurat. Lha nèka sanajjân pon dhâddhi kaprah, tapè nèka bertentangan ta' padâ kalabân syariat, maka nèka bânnè ma'ruf, bânnè kasaèan, bânnè. Walaupun pon èakonè masyarakat pon kaprah mokka' ghânto. Otabâ bâdâ masyarakat, conto misalnya, sabbhân apol-kompol, alako maksiat. Jhâ' judi, ayo nèng sèttong tempat. Nèka èangghep ma'ruf biyasa pon, tapè nèka bânnè kasaèan. Karena napa? Bhidhâ-bhidhâi kalabân syariat. Maka tèmbhânganna bânnè ca'na abâ', bânnè ca'na masyarakat. Ca'na masyarakat bhâghus, tapè ca'na syariat jhubâ', iyâ toro'. Syariat jhubâ'. Contona kadhi sè ghellâ' kabiyasaan-kabiyasaan sè bâdâ nèng masyarakat, tapè bertentangan kalabân syariat, nèka nyamana ta' ma'ruf, bânnè kasaèan. Maka, ommat ka'dinto para jamaah nyoro ka kabhâghusân, bân jhughân ka kasaèan. Wa yanhauna 'anil munkar, salaèn ka'dinto jhughân nyegghâ dhâri parkara-parkara mungkar. Parkara-parkara mungkar, parkara sè ta' èakonè kabhendherranna kalabân syariat. Ghânèka napa? Conto nèka. Otabâ ajudi, ngaddhu ajâm. Ngaddhu ajâm biyasa nèng sèttong kampong. Tapè nèka kamungkaran, anapa? Èlarang kalabân syariat. Judi, nèka misalnya biyasa. Èsodhuwi tempat kaangghuy ajudi. Nèka pon biyasa, tapè napa? Kamungkaran, ta' sesuai kalabân syariat. Maka, ulaika humul muflihun. Orèng ka'dinto bhâkal dhâddhi sè muflihun, ontong. Sè ontong, manabi salèng nga'-maènga', bâdâ sè nyoro ngajhâk ka kabhâghusân, nyegghâ dhâri kamungkaran, manabi ngoladhi tarètanna, ghi nasèhadhi kalabân napa? Kalabân saè, bânnè aghigiri, otabâ bânnè anasèhadhi nèng bânnya'na orèng, olok. Olok coba kalakowanna ghellâ' sala, misalnya. Nèka sala, bânnè pas matolus è dâlem orèng. Maka orèng-orèng sè bisa anasèhadhi bâdâ tello' macem tingkatan. Bâdâ orèng ka'dinto ca'èpon sè Rasulullah, "Man ra'a minkum munkaran falyughayyir biyadihi." Mon nangalè kamungkaran, maka ngobâ'â kalabân tanangnga. Sè koca' tanang nèka ka'anja tafsèrè kakobâsa'anèpon. Pasèra? Pamarènta, orèng-orèng sè ghâdhuwân jabatan. Manabi ngoladhi kamungkaran, obâ kalabân jabatanna, kalabân kakobâsa'anna. Sè nomor dua, "Wa illam yastati'," manabi ta' mampu, "fa bilisanihi," kalabân lèsan, nasèhadhi kalabân lèsan. Ghellâ' kakobâsa'an ta' andi', ta' andi' pangkat, ta' andi' jabatan, bân samacemmèpon. Nah, orèng bisa kalabân lèsan, neggur kalabân saè, anasèhadhi kalabân saè. Manabi ta' mampu, fa biqalbihi, kalabân atèna, wa dzalika adh'aful iman. Anapa? Kalabân atè ka'dinto sè partama, ngakowè jhâ' parbuwâtan sè èlakonè orèng ghellâ' sala. Kadhi ponapa abâ' ta' ngalakonè dâ' ka kalakowanna orèng ghellâ'. Sè nomer duwâ', bâji' ka kalakowanna ghellâ', bânnè bâji' ka orèngnga, bâji' ka kalakowanna. Karna orèngnga ka'dinto bisa kan napa? Èobâ, bisa èdidik, bân samacem. Orèngnga pon ghânèka. Kalakowanna, bâji' ka kalakowanna, ka akhlakka. Ka akhlakka nèka bâji', sopajâ ta' noro' orèng ghellâ'. Mon ka orèng nganten ta' bâji', maksodda ta' bâji', bâji' ka mowana, misalnya ta' bisa, kan pon mowana ka salèrana ka katantowanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bâji' ka bhâdhânna, misalnya pon. Tapè bâji' ka tèngka polana. Tèngka polana nèka bisa èobâ, bisa èdidik. bisa èajhâri akhlakèpon, sè cerrè' bisa dhâddhi orèng lambâ', sè kasar bisa dhâddhi orèng sè lemmes, sè ampo apèsowan, misalla, naudzubillah, dhâddhi orèng sè lemah lembut ghellâ'ân, nèka nyamana bisa èobâ. Karna napa? Kalakowan. Namong manabi fisik, salèra bân samacemma, nèka ampon kaciptaanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, para jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, abâ' kadhi ponapa ta' senneng dâ' ka kama'siyatan. Napa polè ngalakonè? Naudzubillah. Ta' senneng nangalè kama'siyatan pon palèng ta' bisa nasèhatè. Maka du'aaghi orèng-orèng ka'dinto sopajâ atobhât ka Allah, sopajâ Allah aparèng hidayah. Dhâddhi jhâ' calè. Anapa? Tako' abâ' nèka pas napa ghi, pas èbiluk sareng Allah, naudzubillah. Jhâ' pangrasa abâ' palèng bhendher, tapè ghellâ' adu'aaghi orèng sopajâ ollè hidayah. Adu'aaghi dâ' ka abâ' dhibi' adhi keinginan sopajâ ta' ngalakonè maksiat sè èlakonè orèng laèn. Maka manabi orèng ka'dinto ampon bisa kadhi ka'dinto, wa ulaika humul muflihun. Ontong. Dhâddhi ontong. Ontong è dhunnya, langkong-langkong ontong è akhèrat. Para rabu jemaah sè èmoljâ'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dinto dhimèn Surat Ali Imran ayat 104, sè bisa èpadâpa' neng malem mangkèn, moghâ-moghâ bâdâ pèghuna'èpon, langkong-langkong dâ' ka bhâdhân kaulâ dhibi' bân dâ' ka ajunan sadhâjâ. Tor jhughân nyo'on sapora manabi bâdâ hal-hal sè korang sodhuk dâ' ka pangghâliyânna ajunan sadhâjâ, sakali nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Ihdinas siratal mustaqim. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.